ke tabu channel kaisa kwtal kholojak tongo engke o jaga kaisa photo rirowan abo engke LAIBUMA TV news ni sargoi rika prai 4000 monton kadrop ko engke nora anu kisa hamjak ke baki support khaji ta musingno karon takte buksong o jaga ani kaisa channel nostongoi thangka LAIBUMA TV abo prai sapta kaisa haikai tongkha abo kaisa strike phainai duita strike phaikya puila puro ke warning strike phaikya tabuk hingga ke uwak butharmani dair jagai kaisa kalbari attend khaina thangai uwak butharmani abo kakhatau bokhrogo thup ke buinai keng yedi ba wak engka abo video tisa thani hingga ke no diary rikhabo ang diary rikha ke wasin strike phai rikha ke 90 din taba jaga samung khai manliya hingga baksa do akol ni jinai taba anjol jengnai rok ke do halla sakha nene new channel do kalbarni video da hairok LAIBUMA TV channel duita strike Mankha LAIBUMA TV ni owner Jimi Debbarma bo kaisa koktuma thumnai rokni bwskango phaiui o news sapaikya bo sapaikya bini channel o duita strike Mankha amoni bagui bini LAIBUMA TV channel o 90 din ni bagui tei kuno video upload khai maya. Aboni bagui bo lokorokni support sankha bini tei kaisa channel kwtal LAIBUMA TV news hinui bini channel kwtal no lokorokno kisa support khadi subscribe khadi hinui bo media ni bwskango phai koijakha hingga kai norok jotono saimana YouTube ni guidelines ba onek borok khe saimaya tongna je YouTube o jodi 3 bar strike kalaikha a channel delete wngui thango hingga kai tabuk chini damodu ni channel LAIBUMA TV o duita strike kalaijak hingga kai tei kaisa strike kalaikhana amo delete wngui thangmano haifano channel delete wngya kho risk o kalaijak hingga kai norok bono hamjakhai bono support khaikai bini tei kaisa channel kwtal LAIBUMA TV news o thangui support khaidi hinui jongbo lokorokno koyo. Hingga kai norok bo ani channel no chajakha ani video no chajakha ani channel no bo like subscribe share khadi mudi haite bo kwtal video rok manani bagui.